Tartu vanimas ööklubis Atlantis toimunud Two Quick Stardi kontsert reklaamiti välja kui klubi viimane pidu. Rahvast oli murdu ning nii mõnigi külaline väljendas imestust, miks küll inimesi täis peokoht kinni pannakse. Ma arvan, et igal asjal on üks algus ja üks lõpp. Ja minu hea sõber alati ütleb, et peolt tuleb lahkuda siis, kui pidu on hoos, aga sina ju ei oska, et sina pead alati minema ära viimasena. Mulle tundub, et ka hetkel ma olen natuke kauaks siia jäänud, just klubi mõistes. Paljude tartlaste mällu on Atlantise maja sööbinud restoran Kaunasena. Mul on väga eredalt meeles ema-isaga käidud iga nädalased, kas lõunasöök või õhtusöök väiksena. Et see oli selline väga uhke tunne, kui sa said tulla restorani ja istuda maha siia üles teisele korrussele, et kus olid kõik lauad ja uhked erinevad staarid kuskil sõid ja sul oli võimalik neid näha silmanurgast. Vabaduse tuulte keerises 1995. aastal avati Emajõe kaldal Eesti moodsaim ööklubi. Minu jaoks ei olegi nagu Tartus rohkem ööklubisid. Selles mõttes, et Atlantis oli ja nagu justkui jääb. Et see on nagu olnud siukene tunne, millega ma olen elanud. Atlantis, armas Atlantis! Ütleme niimoodi, et meie jaoks Atlantise klubi on ennast positsioneerinud nagu ühe parima soundiga klubi, ööklubi Eestis. Me isegi ansambliga Two Quick Start oleme siin omal ajal lugusid kokku mänginud ja suvetuuride ettevalmistusi teinud, sest siin lihtsalt see kõlapilt oli omal ajal üks Eesti kõige paremaid. 2002. aastal rentis ärinaine Olga koos pikaaegse sõbranna ja äripartneri Maia Paasiga Atlantise 10 aastaks. Ühel hetkel jätkas Olga Atlantisega üksi ning nüüd on sellest saanud 15 aastat. Naine tunnistab, et vaatamata väga pikaaegsele kogemusele restorani ja kohvikuäris ei teadnud ta alustades ööklubidest mitte midagi. Me isegi seda ei teadnud, et ööklubi alustab kell 12, et kell 11 istusime ja ootasime ja vaatasime, kas meie investeering on siis nüüd läinud vett vedama, mitte ühtegi inimest ei olnud. Mõtlesime tere, et mis toimub. Me ei teadnud isegi seda, et ööklubisse tulevad inimesed kell 12 ja peale seda. Ja siis, kui hakkasid inimesed tulema, tulid ja ühel hetkel kell 1 ütles administraator, me ei saa enam inimesi sisse lubada, sest et nii palju on, et piletikassa juba näitas, et maja on nii täis, et enam ei mahu. Et on siin olnud nii paremaid kui halvemaid aegu. Dans kestab veel. Enne 2008. aastal alanud majanduslangust olid kindlasti paremad ajad. 2000. algul oli maja saanud värske välisilme ning ööklubid muidu peened kohad. Tänapäeval on trend jõlkuda baarist baari ning klubist klubisse. Ajad on selles osas tõesti muutunud, et meie ikkagi omal ajal tõesti, see oli meie jaoks suur sündmus, et me kogusime raha, me valmistusime selleks, et mis me selga paneme, mis soengud me pähe teeme, kus me meigi saame, kuidas nagu kõik see asi nagu välja kujuneb ja mis seal, tegelikult meil oli nagu mingisugune story ka, et mis seal nagu toimuma siis hakkab, eks ju. Ja eks ta suuresti niimoodi läks ka, nagu ikka, mõttejõud on nagu suur. Iga jumala päev oli 1000 inimest majas ja klubi töötas 5 päeva nädalas. Et see oli ikkagi kuldaeg, on ju, enne majanduslangust. Et mis on muutunud? Minu arust inimesed on lihtsamaks läinud. Et Tartus on aparaat ja kuskil on tehased, mis on inimesed nagu, neile meeldib nagu lihtsam selline, et nad ei pea klubisse tulema. Usun, et see internet
ja see suhtlus ja see kõik on teistsugune. Lisaks on ööklubidele suure põntsu pannud lõbustuskohtade rohkus ning pubide pikad lahtioleku ajad. Varasemalt pandi baarid kinni ja siis läksidki inimesed klubidesse, kuid nüüd on valikuvariante tohutult. Mis andis aga lükke Atlantise ühe ajajärgu lõpetamiseks? Perenaise sõnul ei säranud silm tegemiste juures enam nii nagu varem. Otsustavaks teguriks sai aga Atlantise kui ühe Tartu sümboli ametivend, Kaarsild, mis sügiseni remondi tõttu suletud. Käesolev hooaeg oli aga tegelikult plaanis kenasti vastu pidada. Meil olid kõik juba suveterassid ja kõik oli loodud ja kõik oli ikkagi selleks, kõik ettevalmistused olid tehtud ju selleks, et mitte siit ära minna. Aga silla sulgemine ei tulnud ju ometi ootamatult, seda oli päris pikalt ette teada. Ta oli pikalt, aga ma ei uskunud, et ta niimoodi ikkagi mõjutab. Ma tõsiselt ei uskunud, no kuidas ikka nii kohe. Et eks me siin igasuguseid alternatiive vaatasime, et võib-olla keegi siis praamiga veab ja võib-olla ikka mingi sild veel tuleb ja ega neid jutte oli ju väga palju, eks ole, et kuidas seda alternatiivi leida, et kuidas siia poole saada. See andis ikkagi tunda tohutult, et kui inimesed ikkagi ei saa siia tulla, et kui nad on 30 aastat käinud seda ühte teed, siis nad paratamatult ei hakka käima mööda teisi sildu, et see võtab neid rohkem aega, inimene on mugav, et tunda andis see ikkagi väga-väga palju. Et kui sild läks kinni, siis ka rahvast jäi ikkagi kordades vähemaks. See pani hiile punkti, et ma pean klubiga lõpetama. Olga jääb edaspidi edendama Atlantise restorani, mis saab klubiruumidest on veel lahtine. Igal juhul paljude tartlaste jaoks jäävad need värvikaid seiklusi mälestama. Ka legendaarne Two Quick Start loodab, et see ei jäänud nende viimaseks etteasteks selles väärika ajalooga majas. Ma arvan, et selle klubi asemele tuleb kindlasti uus ja keegi võtab selle üle sest see on lihtsalt nii magus koht, et ja Tartu suuruses linnas peab olema mingi selline klubi kindlasti ka, et ma arvan, et see ei ole Atlantise lõpp, vaid millegi uue algus.